Ub, kho siab zim xwb, teb chaws no ntuj. Ua cas kab noog niam hnov hnov quaj quaj kho siab zim xwb. Kab noog quaj quaj, peb npaj noj kauv qaib lawm. Npaj ua kauv qaib noj lawm. Kauv qaib. Npaj noj kua, noj kauv qaib, qab qab. Kauv qaib ces zoo nkaus li tus kauv, zoo nkaus li tus qaib no. Ib chim ces nws ua kiag tus, ib chim nws txia kiag tus qaib ces ib chim rov qab txia kiag tus kauv ntag no kauv qaib. Yog lam, yog neeg tuaj luaj teb ces nyob tej lub tsev li no ntag. Muaj tib tug aub txim txiaj li no thiab na. Toj roob hauv pes no ces kho siab zim xwb, hav zoov loj li loj, hav zoov nuj txeeg. Noog ces quaj puag pem tej toj roob tuaj xwb na, txib txib txauj txauj puag pem qib qib qauj qauj xwb. Tej luaj teb ntov ntoo ces zoo li no, lub neej Hmoob ces nrhiav noj nrhiav haus ces zoo li no xwb ntag na. Kho siab zim xwb. Noog ces quaj puag pem toj roob hauv pes tuaj lawm xwb. Me kab, me kab puag daum, noog puag daum ub no tej ces quaj kho siab zim xwb.